Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí, hás gorí aré Cék Zubair sáb, Muhammod Zubair sáb, bála asón né? Ó, Allaye toufik douk bái, koumoré adob akhlakor sáte buzáibolla, soforor madda rakí aré buzáibolla Allaye toufik douk. Incállah, onorár hínoré follow gorír. Ó giya hoitó saidde bái, alem ulamattú fúnilam, ziyán hedayet asé, híyan Allar átot. Somza, ziyán buzá tuzá asé, mehénnot asé, híin bondaye buzáile faribó, lekin Allaye hedayet dile manúic íba rastat aibó de endilla mikká. Te híyan wakiya, Allar nobi sañsar wakiya. Allar nobi bicí kucíc goijjé, hedayet Allar átot de hotolla ibá edún kucíc gorí baade uddúa foroborti ham yían no. Yían de alem ulama ókkolottú fúinni. Ehón hoitó saidde, ziín koumoré buzá forer. Toi ze taráre buzá forer buli hoóir, kessú oneyó hoór, muiyó homor. Toi hítara uggúa gúm zaita hotá asé, uggúa gúm giyé de héndilla hotá asé, ar uggúa gúm giyé fán gorí táka hotá asé. Uggúa no buzér héndilla hotá asé, uggúa bicí buzí baade híbaye ekkán torika ektiyar goijjé héndilla ekkán hotá asé toó. Ehón ziínoré, ziíne koumor muúntu fitna ókkol goríbolla saár, hítara endilla, hítara óiye de attack gorá, ARSA hoóde híbarttún manúic háta, ARSAre gali gulic gorá, híyan hítara uggúa noiya dórmo banaiyé fán héndilla ekkán sistem torika. Híyan one kessú na kessú hoói faribá. Hítara hodún gurúp bainné de híinor mazé manúic loiza de foóila somzaibólla. ARSA hoóde íba gom no, íba endilla, ondilla, ei sei héndilla gorí aré boóut torika gali gulic torika loi aré buzá. Baade hítara hére cék raikké, mufti raikké, baade hítara hádis hoói baade gail di buzá, boóut dhíla gorí buzái saá. Toó manúic no buzér en hoódde ódode hítararé vairas maribó, gail dibó, ikká goríbó, ikká goríbó, héndilla. Toó hítara híanoré dórmo búijja fán óiye héndilla maamela. Toó manúic híinoré buzáibar ekkán honó ekkán torika asé né? Nái toó torika, hítara bec buzíyaré hítara ham ín gorér. Toi asé de honnán en hoódde hedayet Allar átot mazé, Allaye hítara hedayet dile doón, noóile hoódde hítara híanoré dórmo búijje, héen no né? Toi ehón aiyér de, ziín ehónor hálotot mazé manúic ziíne fitna gorér, manúic híinoré buzá foredde hítara oinno dórmo mazé asé, Ruáingga koume dine Islam mane hé dórmor mazé hítararé dawot diya foredde héndilla noó yá. Hítara yó Islam dórmor mazé zindigi gorér, musolmangiri hítara yó zodi kualar, hítara yó Arkanor zominor mazé zulum háiye, hítarar maa boine zulum háiye, hítara zodi ar ekzonor decór mazé háñcoré kobul goijjé. Toi ze hodún báiyain de háñcot mazé behétor noó, górot mazé behétor héen hoiyaré ze honó hálotot mazé laçí dóri félai. Toi híba koum de hísafe, bái de hísafe, dine Islam mane de hísafe, hítara longi finok ya gonzi gaat douk, hítara théngor tole zuta no tákok, hítara laçír mazé 47 hañdor mazé no tákok. Baade yó koum de hísafe hítara ze honó hálotor mazé laimmé héen hoódde óile híanor mazé ki gorá foittó de? Jiníc yían hítarattú zodi buz nái héen hoódde óile, hítara hían zodi buzí no fare héen hoódde óile, hítara tuñí aññí buzáiyaré ki gorí faijjúm? Híba koum de hísafe. Dec yíanor mazé zulúm háiyaré ar ekzonor decór mazé háñcot, ar ekzonor háñcot, begairot boni, buzdili zindigi. Decót mazé zodi zindigi gorí no farer héen hoódde óile, decór mazé aza-azi goríyaré zai no farer héen hoódde óile, dec cúri diya foijjé mojburir mazé héen hoódde óile, oinno zagar mazé zindigi gorá forer héen hoódde óile, hían zilloti zindigi óde, hían aza-azi zindigi noó. Toó zilloti zindigi guzaredde abostát mazé nizor zobinor mazé ze honó hodún báiyain de, koum báiyain, nizor báiyain, nizor kún, nizor egana guccí, nizor zat, nizor din mane de, Islam din mane de, héndilla hodún báiyain de laçí cúça dóijje héen hoódde óile ze honó hálotor mazé tará dóri félai. Híanor mazé ki taráre fúraibálla kucíc gorá foittó de, buzdil boniyaré, begairot boniyaré, náki gairot ola boniyaré, ze honó hálotor mazé ibá de mor bái, mor koum, mor zat, mor dinor. Héen ódde óile mui manom de din híba, mor koum Ruáingga, mottú zulúm háiyaré dáiya foijjé de dec híanor mazé ítara laçí dóijje. Héen ódde óile ibáre fúraibálla kucíc gorá foribó de náki híbare tuñí ziyán homi deikkó híyan bórái dibálla kucíc gorá foittó de? Uggúa héndilla hotá nái yá. Homi deikkó longi nái, fent finái do, zuta nái, but finái do. Kelar dhakkua deikkó buli hoór, tuáñra 47 loi do. Héndilla mehénnot gorá foittó de falla, zodi tuáñttú híyan goríballa mone nohoór héen hoódde óile, ze honó uggúa bái saiyá abar tuáñre fit goríba. Híyan goittó mone nohoór héen hoódde óile, tuñí híyanot mazé gófla nodó. Attack nogoró. Héndilla héddur hók accíl falla, zodi hók yían nobuzér héen hoódde óile híte insán boniyaré zindigi gorér héen hoódde óile híte insánor namor mazé kolonki ówa foribó íba. Hé noni, ehón aiyér de aijja de 9 bosór foijjonto, 9 bosór manúic híinoré longi finná gorí nozane, eén de, oón de, goijjé kella, dec fana gorí felaiyé, héen hoiyaré. Zibáye dec fana goijjé héen hoór híte fana goríbar ARSA re toómot lagaibar agottú híte ar ekzonor hácot mazé kobul gorí felaiyé, kiyólla goijjé? Maa saite zai no farer, bóin saite zai no farer, bóinor zimmadari adai gorí no farer, maar zimmadari, bafor zimmadari, honó zimmadari adai gorí no farer, no farer kiyá? Híte ki nahárman de né? No falla. Nahárman no falla. Lekin híte mojburit de falla. Híte mojburir mazé zai no fare héen hoódde óile, híte dhore zai no fare héen hoódde óile, uitará zodi dhororé, dhor loiyaré mukabela goríyaré zodi tará laçí dóijje héen hoódde óile, manúic híinolla itarattú ki gorá foittó de? Taráre ki furaibálla kucíc gorá foittó de? Naki hítararé muúmikká boçái dibálla kucíc gorá foittó de? Aijja ze 9 bosór, 9 bosór foijjonto taráre furaibálla kucíc goijjé, gorí baade ki goijjé? Furai faijjé né? No fare. Hé 9 bosór zodi bái buziyaré, koum buzi, din Islam mane de híyan buziyaré, dec híyanor hítar hókdar zai no fare, hé decor hókdar boniyaré uggúa manúic laçí dóijje hodún bái ainde. Hítararé mui kessú hók adai goróm, gorí no farómor héen hoódde óile adai goródde hítararé gofla no bonom. Héndilla zodi mehénnot goittó buliyaré, ARSA hoóde híba tuñí ziyán homi dekór buli hoór, yían homi no táito to, muúmikká zai faittó, aró muúmikká zai faittó. E foijjonto Bangladecór kessú fulic fiyada Hasina sorkare rukawot boni faijjé kiyólla, Ruáingar hodún hére éilla katel accíl, katel híine rasta dahái diyé. Arkanor zobinor mazé Mog edde Borma hókumote zeddúr rukawot boni no fare, Ruáinga koumor dalal boniyaré boinné, tíya garáiye rukawot boinné. Toi híin hone gorí faijjé, nizor báiye boni faijjé, góror beça, góror undure góror beça hare héen hoóde héndilla. Hítara zodi híin no goittó buli ARSA hoóde híba thim aró muúmikká zaito. Lekin ehón ehóno ruki no fare, muúntu ruki no faribó. Toi buzdil ókkole ziyán mehénnot goijjé, híyanor mazé hítara zodi híyan no goittó buli nizor bái muúmikká zaito, lekin zaiyaré koumolla kessú zoldittú zoldi faida gorí faittó. Hítara faida no goré, eén no goré, héen hítara goittó der né? Goittó no de to. Toi ehón hítara ki goijjé de, rukiyó no fare, ARSA furaiyó no fare. ARSAr ham ARSA gorér, goijjé yó, muúmikká giyé goi yó de, alhamdulillah. Muúmikká giyé goi yó, nizor koum zodi rukawot bonor héen hoódde óile, Allaye oinno koumor áta rasta kúli diya bar baibo yó héndilla. Toi ítara to nabalek no, hítara yó zulum háiye, ottasar háiye, maa boin cúri diya foijjé, nizor decót mazé beraitó zai no fare, oinno decót zodi foicá hamaitó, kamiyabi tuaitó aiccé héen hoódde óile, nizor decót mazé maa boin ainde ziyarot zai no fare de héndilla. Zulumor cikar ítara. Toi uitará laçí dóijje héen hoódde óile, tui ki age zai faittí de, hítara laçí dóijje de yíanolla zai no farer de? Naki tui age maa boin aindór loi aró hók adai goittó zai faittí, hítara laçí dóijje de yíanolla hók bondo óiye de? Yíanolla tui attack goijjós de, honnalla attack goijjós de? Ekkán buzá no foribó né? Naki hítara din ar uggúa mane de, híanolla hítarare dawot diyaré Islamor dinor mazé ana foredde né? No de no ni? Hítara din ó Islam mane buli hoór. Koume, Ruáinga koum, zulum ó hítara háiye, maa boin aindór tará yó dur óiye. Ói baade zodi hítara edún ektelabi gorér, edukkún zulum ottasar gorér héen hoódde óile, gali gulic gorér héen hoódde óile, hítarare buzáibolla kessú nái to mor buzá. Hítara buzíte buzí hítara gúngiya fán gorí táikke de. Toi hítara ceraf bana ki gorédde, ARSA furaibálla kucíc gorédde. Toi hítara honó na bóle din ar uggúa mainto, Islamor hákikot no zainto. Hítara zodi Islamor din no buzíto, jonnot Allaye kiyólla bainné de, halla banaiyé de, jahannam kiyólla banaiyé de, híin zodi tará no sinto, no mainto, hítarare dawot diyaré jonnot yíanolla bainné de, hítara zodi Allah uggúa sob kessú Allaye gorí fare de, yían hítara mane hoódde no ni, din íba hítara kobul goijjé hoódde no ni. Hítarare to, hítara oinno dinottú tarare e dinor mazé kobul gorí aiyóre ana foredde, hédun gorí buzá foredde no to. Hítara din ó mane, hítarar maa boin ainde zulumor cikar óiye, tará yó zulumor cikar óiye, tará yó dec bidecor mazé óiye. Uitará dec bidec no óiyum, añára biyakkún zodi endilla cúri cúri zairgói héen hoódde óile Arkan yían hút bohút itará lofélaibo. Añára akér ainzan laçí dóri héen hoiyá laçí dóijje de. Toi híanolla ítarattú ektelabi gorá foredde naki hítarare muúmikká boçái dibálla rasta dahái diya foredde? Toi ítara bec buzá de óne rasta rukíballa saiyé de. Toi ítarare buzáiba keéngorí? Nabalek no hono, no de no ni, dinor uggúa ar uggúa mane de né, no de no ni. Zulum no há de héndilla maincór fuain no hono, no de no ni. Hotá óiye de hédayet Allar átot. Allaye hítarare hédayet dile don, híya baade hítarare buzáibolla kessú nái to. Hítarar ziyán dórmo buijjé, hítarar gurúfor mazé one nái falla, zaisa tá buli buzí tá de, hítara yían dilla uggúa toblig jamaat olaye dawot de fán, ítara héndilla, ek ek zon ek ek dilla. Ítarattú mufti asé hoódde, íte misal. Bái uggwá Muslim bái hoódde, íbaye hoódde, Arkanor zobinor mazé thuta muta hoódde azan dibolla, héndilla ekkán zaga accíl, ín hoódde fúra félaiye. Amerikar mazé yó de, ki hoóde, Amerikar mazé yá aró bout agottú lóti fúinni de, Islam dormo boro. Azan doiya tákte óile oni tuáñ nuaibó. Oni fusal nuaibó. Héndilla hoiyaré border elaka elaka musolman ókkolore ítarare gór duar bani diyaré rakér héng hoór. Toi ítara din boro héng hoór. Azan doiya ere border elaka elaka rakér héng hoór. Baade ítara din kobul nogoré héng hoór, ítara ki goré, nauzubillah, Allar dúka der héndilla nora. Arkanor zobinor mazé azan dibolla kessú no kessú zaga accíl, hín báñgi giyói héng hoór. Toi Arkanor zobinor mazé uáno Islam dormor mazé maa bóinaindor izzot luter héng hoódde óile sai no táito hoiyé falla, din fúra félar héng hoódde óile dinor luasé mukabela goitto hoiyé falla. Ebbere lagai diyaré, lagai di izzot uddúa tobahi gorí, hók baade izzot uddúa tobah gorí héng hoódde óile lagai di boi táito no hoó falla. Lagai diyaré boi táito no hoó falla. Azan hoóde híba ziyánot zattún Allah razi goríbolla, ziyánot azan di híyanot ebadot gorí fare, Allah razi gorí fare. Hámaha Arkanor zobin híyanor mazé Moge cácon goríbo, Bormaye cácon goríbo, añárar maa bóinaindóre zulum ottasar goríbo, bolatkar goríbo, nojuwan óile mottor fuainore decótte mojbur gorí félaibo, dafai di fella, maa bóinaindóre ítara bolatkar ottasar goríbo, Id kurbanor mazé dormo goitto no dibo, Idor nomaz foitto no dibo, kurbanor nomaz foitto no dibo, Romzanor mazé héndilla hár kessú goríbo, bana azan dibolla buli hoiyaré híyan mazé moloi alem ókkolottú bana yiánor mazé buzdil boniyaré tákito no hoó falla. Buzdil boniyaré, buzdil boniyaré táito no hoóto. Hoito buliyaré Allar nobiye mehénnot yián no goittó. Allar nobiye mehénnot yián no goittó to. Adob akhlak loiyaré dawot diyé de, híyan baade yó de laçí saçí dóiyaré héndilla dahái de ummot ókkolore. Adob akhlak loiyaré ziín Allar nobiye dawot diyé, híin di baade yó añára alem ulama ókkolottú fúni diya, híin baade ar far laçí kiyólla dóra foiccé? Laçí kiyólla dóiccé de? Héndilla ekkán asé to. Te Arkanor zobinor mazé Ruáingga koume adob akhlak daháiti, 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 maiyafuaindóre muk kúliyaré, uggúa cónsarik goríbolla muk kúliyaré dahá foittó. Hoborostán foijjonto hítarar andare di féla foittó. Di baade yó no fari, akér ancam ítara laçí dóijje de. Te híyanor mazé laçí dóijje de hóraf óiye, héng hoór hoór ite buzdil no ni, ite begairot no né, ite begairot no né. Moge sób kessú, sób kessú gorí félai baade forottún honó rasta nái de hótolla laçí dóijje de. Ruáingga koume, Ruáingga koume cánti sá, Moge Ruáingga koume ki sá, báiyore báiyore maroya. Beça kuwala de harore báiyore báiye. Ruáingga koume tabbe boniyaré báiyore báiye zulum goijjé de híyan, híyan sá. Lekin dorfuk óde de, itaráre lagai doiyar mazé, ebe bekkún gorí saiyé. Akér no fare de hísabe laçí dóijje de ri. Te híyanor mazé azan de de híyan giyé goi. Te tuñí azan de de híyanor mazé nomaz foribólla zai no faro de beça, tuáñre ki bái azan de de híyanor sinta goráiye? Azan de de híyanor mazé ebadot goitté zai no faro tuñí. Azan dibolla mosjidor mazé tuñí zai no faro. Tuñí azan de de zaga giyé goi, hoiyaré zaga ziyót banaitó sá, musolmane Islam mani aiyé híyan ma bone. Dóñrai dóñrai ere azan dibar zaga giyé goi, héng hoódde óile híyan Islam giri no to. Héng Allar nobir torika no. Tuñí azan de de zaga híyanor mazé ebadot goitté zai no faro, dóñrai dóñrai ere hono Mog aiyé ne Borma aiyé ne hoiyaré azan nan diye ebadot goitté zai no fare. Híyan ekkán zindigi niki? Híyanore Islam giri hoó niki? Híyan no hoó to. Buzdili zindigittú aró izzotor zindigi ek gónthai behétor. Héen do ni? Híyan goijjé de ri hítara. Te híyanor mazé hóraf lage héng hoódde óile, híyan zar zar báfa tar tareri. Añárattú to gom lager, macállah. Añára hotálla de cabac diri tará. Farok no farok. Arkanor zobinor mazé azazi ók no ók, laçí dóri zetodin táikke, Ruáingga nosol ekzon. Mui zetodin hoiyá tá Allah more basai raké, mor fuain ende zindabad, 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 táin no more. Kiyólla, doura koumor